Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga inte ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan a Mario. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat nga ibinglay ti pakasaritaan ti biyag ko. May sa kadagiti na ayat adumdum nga iti amin na programa yo iti DCWT. Isulaeng ti kanayon ko adingdinggen no adda akon iti talon ko. Parikot ko ti asawak, gapo iti nalabas, apanaginom na iti arak. Bueno papagayam, intay dinggen ti panakay drama ti pakasaritaan ni Mario. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Luz, nabartag ka man na si Mangpat. Rinabiilatan na kasta ti aramidam. Hoy, Mario. Tinak man pakibiyangan ni Tiar Aramidag. Pagayatak daytoy. Ati mo pa yan dagiti lalaki ana isam nga aginom iti arak. Kababa inday tangar aramidam. Naanya kumati kabain ko? Saan matla nga siya agin inom ababay dito'y lugar tayo? Luz, Kasapulan mo ti alkohol iti bage, Mario. Tano awan ti alkohol iti bagem, akakapsut ka. rason day tati awan manaknakam na. Anya ti kayat mo asawan? Awan manaknakam ka, Sana kasta ti kaya. Walang kay ti bain! Asawa ka pa'y mat nga rod. Ngam apay akas tati bagbagam kanyak. Hindi ka mat aglaaw Rabiin, kababain ka dagiti karuba. Awan bebe ang ko'y ti asino man. Bastos ka kiti nga asawa. Awan babain mo. Sumardang ka kuman, Luz. Sana ka sumardang. Aging gapakibiyangam tar aramidak. Naglaing ka mangtub nga riti kayat ko nga aramidak. Namawan mat nga rod maramidam iti biyag mo. Anya? Naku mata, nagpanunot ka pa'y nga umunasak pa'y nga inasawanak. Awan ko mati parikot mo ita. Luz, Awan ser-serbe, malalaki! Ay na Mariaw, nagalas ti panagsasao ti asawam idirabi ay. Nangag-amin a kaaruba dagiti imbagbagan na. mangibabain nga rod. Naglalaaw kid din. Nabartek man siguro na. Iso ang nagpukka-pukkaw manan. Nabarta ka si Mangpat, nanang. Bagbaga am ana imbag ti asawam anak ko. Saan anasaya at ti kastangan aramiden na. Pasig adagiti alalaki ti kainuman na. Kanayon ko matabagbagaan. Ngampulos ngawan ti denggan na. Anya? Kaguranak no bagbagaak, nanang. Kas iti napasamak iti rabi. Tinubngar ko lang iti panagbarbartak na. Ngam nagpukpuk kawkit din. Ay, anya nga rod nga iti aramidom iti asawam anak ko. Nagalas ti ugali na. Sa di naman ti papanamlos. Awan bibiyang mo. Salbak. Salbag ko naman ang kanyak. Talaga amot. Damagam laamin ang kanyak no sa dino ti papanak. Asawa ka. Rumbang nga amok no sa dino ti papanam. Saanan arumbang adamagam pay laang no sa dino ti papanak, Mario. Awan mo tan titurungak no saan adito'y baryo tayo laang. Mapangkakadiman na nagbartak. Anya nga ron di kayat mo nga aramidag. Maikanak dito'y balay nga awan tar aramidag, kasta kaday. Adumat ti mabalin mo nga ramidan dito'y balay Aglaba, agdalos, agluto. Kat, anya langan ti aramidam no siya kun ti agluto kas kada aglaba, Mario. Agtinulong ta ko may ti trabaho. Day tati kayat ko asawan. Di ka kumamatag pungtot. Ay, kabala mo nga aramidan dayta. Rumwara kon, kat di na kun lapdan. Nawatam! Kasinsin, ingkakitaan ni bakit mo ijabalay da kumparim alari. Apay, kasinsinsyanang. Anya ter aramidan ni Luz ije balay ni kumparik alari.
Saan lagayam analaing nga aginom ni ipaglos? Nalaing pa'y nga agsala. Anya? Idi nabartukan. Nagbalinan a dancer. Buy-buyaan mo't dagiti kainuman na nga agsalsala. Mangibabain at talaga day siya, babae. Payman. Ay, mabitla ang kasinsin. Anya ti aramidam. Yawid ko nilos. Mangibabain at talagan. Marilos. Agsala ka pa'y Mate! Imbagla abuy-buyaan mi. Awan matanjay music tayo, pare Lare. Saan aparikot day ta, Mari? Agsala kalata nga uray awan team music. Wan matlos! Agsala ka nga urewan music! Day talaga yam. Los! Nay, Tani lakay na. anya tararamidam dito ay Mario. Agawid tan. Mangibabain ka. Buy-buyain dati panagsalam. Pare Mario. Da kami laeng ti kadua ni Marilos. Awan ti dakes ama pasamak. Pari-lari. Si katirumbang amang bagbaga ko may ti asawak. Takumpari ka. Pare Mario. Ni Marilos tinagdisnudo nga agsala iti sangwanan mi. Saan mi nga imbaga kan kwa nga agsala? Saan ka di, Marilos? Awan mar. Ante pare ko. Umay kan, Los. Nabartakan. Di ka kumamot mangibabain. Di na manigaman akasta Mario. Masak sakit anak. Umay kan. Agawid tan. Apay! Anya, di pag parpare ko tam kanya ka, Mario. Maditikas tangar aramidam, Los. Agsala ka iti sangwanan dagiti lalaki? Anya ko ma! Awan matemakit kita ka mading araramidak. Agrag-rag sa kami lang kadagiti ka inumak. Aglablabas ka na. Anya! Lumaban kan kanya ka. Songbatan na ka di mata na. Agsardang kan. Anya ti kayat mo mapasama ka. Ibagam na anya ti kayat mo mapasamak. Sumardeng kan kunak. Di ka aglaaw. Awan bibiyang mo ti kayat ko karamidan. Asawa ka lang. Saan mo tangal ti biyag ko? Salbag ka tao. Nay, apay ngagsangsangit ka anak ka. Ni Mario Tatang, kanayon na nga paon. Aniya? Pakibiyangan namin nga aramidag. Di na kayat ngay kan iti wayak nga ginom iti arak. Bala, gusto dito na pa nagsangsangit mo. Sungatak man ni Mario nga asawam. Sige man Tatang, tapno makangag matitisaw. Sana nasaya teraramidan na kan ka. Lapdan nakakita iti kayat mo nga ramidan iti biyag mau. Uwan nga rod ibabay nakpay ka iti babarkadak. Kasta? Hindi na minsan nga daw, ginuyod-goyod na ka nagawid. Naibabay na ka iti kasangsangok nga giinom, Tatang. Ay nagalasan. Isama pa niyo man sungatan iti balay. At dalang ija itay ngaglablaba. Agsarita taman iti nalapat, Mariaw. Apay ka di tatang. Anya ter aramidam kinilos nga anak ko, ha? Saan mo nga inasawa ti anak ko tapno pasaktam laeng tirik nana? Tatang. Nagipulong kanyak nilos. Parparigatam ka na. Kanayon mo apabainan. Nagipulong ni Los kada kayo, tatang? Wayne! Awanan ka itibain? Nukas tamat laeng ter aramidam iti anak ko na saysaya at nuagsi na kayo lagan. Anya? Si kapay alalaki at daganas namang pabay ni ti anak ko. Tapno mom, pinadakkel ko anasaya at nilos nga anak ko. Isungawan karba nga mamang pabain kan kuana. Tatang. Nasingpat nilos. Naglailo. Nga mapayakas ta tiyar aramidam kan kuana. Ikamat iti waya-waya nang agragsak Tatang.
Saan nyo ngamin ang maawatan ti mapaspasamak? Anya ti kayat mo asawain? Sana ka makaawat? Nagawan katabain mo, Mario. Tatang, Apay, imayak pa lang aron dito'y balayaw no jak maawatan ti sitwasyon ti anak ka, tatang, Ulit kay bagakan ka, Mario. No saktampay tirik na ti anak ka. Nasaysaya at no agsina kayo langan. Luz, Di na kasasao. Agurkura ka. imay dito'y balay ni tatang mo. Nagipulong ka kankwana. Sabalin samat ti dimanon kankwana asaw. Talagamot nga minakanayon mo apasakitan ti riknak. Anya nga ita. Katkatawaan na kung nagititat tao dito lugar tayo, gapoy tar aramidam. Luz, awan matibagbaga ti tao dito'y lugar tayo Panunot mo laeng dayta. Anya ti kayat mo asawan. Agar aramidak itibukod ko apakasarsaritaak, kasta ka de? Luz, awan ti pagbanagad dayto'y apanagsarita ta. No saan ka adumag kanyak? Maminsan pa'y apabainan nak. Talaga sinaan kan. Anya? Kabailan ka asinaan no kayat ko, Mario. Isungaan na dam ti panakisaritam kanya. Naamwak ti panang sungat ken ka ni abalayan, anak ko. Nanang, Si kaitan ti rumrumwar ad akes. Is-istoryaan ni abalayan amadikano tar aramidem iti anak na. anya? Agdi na mag-itan dito'y lugar tayo, asikat agbidbidot, anak ko. Saan ket anilos? Nanang, saan nyo apat-pat yan daytang ibagbagada? Amuyo matipuon kan gapuna. Wen, anak ko, amok amin dagita. Ngem tinagalas a panunutan, si katirumrumwar adakes iti asawam. Nanang, jak amuno kasanok a disiplinaan ti asawak. Talaga nga awan ti denggen na asawa. Jak amuno anya ti aramidek. Mariluz, nabayagan abalo ak. No kayat mo, sinaamon ni pare Mario, tadatan ti agden na. Ha? Total, kanayon kayo matlang agapa. Awan ti ornos yung agasawa. Amangan no data ti agbagay. Sigurado ka iti day nga ibagbagam, pare Larry? Wen, Mariluz, no kayat mo, datan ti agden na. Di kan agpanunot pay. Sumurot kan kanyak, kat datan ti agden na. Kasinsin, imbag man ta maanusam latta tinaalas nga ugali ni Ipaglus. Aw-awatak latan, kasinsin. Awan ti pagtungpalan ti amin, no kanayon kami nga agapa. Nasingpot kakit di No sabali lang alalaki. Amangan no dinisnugnan ti bibig ni Ipaglus. Agasam. Awan manen dito balayo. Si kalatan ti makitkitak nga agtrab-trabaho iti unag ti balayo. Imbes ko ani Ipaglus ti agdalos kan aglaba. Kasinsin. Tapno ibagakken ka, insan. Kanunungan ti ama na ti madi nga aramid ti asawam. Daytang harod kat. Idi na minsan nga aldaw. May naksinungat ni tatang dito'y balay. Ay, una yan dayta nga ugali ti nakaikamangam, kasinsin. Ay, nagalas lang arudan ti ugali ni bakit mo. Nagalas pa'y ti ugali ni katugangam, alalaki. Hun nga rod. Una yung tigasat ko anang asawa. Insan. Inton rabi ipanaw kan dito lugar tayo, Los. Mapanta iti adayo a lugar. Sigurado ka iti day nga aramidan ta, Larry? 100%, Los. Mapanta iti lugar nga awan ti makam-am mo kadata. Sige, sikat ti makam mo. Alaam dagiti kayat mong aitugot iti panagtaray ta. Urayon ka ijeng igit ti kalsada. Wen, Larry? Di ka madanagan. Taada nakasarita kun apagluganan ta mapan ijay highway nga aglugan iti bus. Sige, Larry. Di ka agpadpadlaw ka ni pare Mario nga ad aramidem no rabi Naawatam?
Uwan, siyak ti makamukan ko na. Agtaraytan no rabi Pudno ka di tinaamuha ka nakaw. Wananang. Nagtaray dalos kan lari idirapi. Ay, una yun tinaramid ti asawam. Ngamsa na nasakit tinakam ko. Ha? No agpailuyosak iti madingay naramid na. Agsakit lang ti barukong ko, nana. Anak ko. Awan mo't langan ti maramidak. No surutak, wano sapulak. Awan mo't latinamnamang agsublikan niyak nilos. Gaputan nagayatan na ti simurot kinilari. Diakon sinapul pa'y ni Luz, Mr. Lonely. Gaputan mo ngawan mo't ti pagbanagan na. Nagtrabaho aklangan iti talon ko. Diakon pinanunot pa iti inaramid na. Nagbali na ka natibkar gapu iti day tapadas ko. Alakastan, katagyaman iti panangyurnosyo, iti pakasarita. Tuy pagayam mo, Mario. Agyaman iti patulod mo pakasarita ang pagayam Mario. Ala, saan mo na basol? Ti basol anaramid ti asawam. Sabay la kumata dumteng to ti panawan ha makapagpanunot ket ilinteg na ti biag na. Ket husto lang tinaramid mo nagbalin ka anatibkar. Ket daytoy ti kanayon mo alaglagipan. Uray anya pa iti mapaspasamak iti biag tayo. Di tayo liwayan ti agkararag iti Dios ta isu ti mangipaay iti tibkar wenno kired tayo amang saranget kadagiti anyaman apan nubo. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan a Mario, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kinsurat para iti radyo ni Isagani Yalong Bulyeser, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.